March ni som pakua pathian ni kan no thleng le ta Sunday sharing voi som porok na kan hmang ho lenga voin kan thopui tan chuan musia kha aban kham ve tho ti kan ron thlang ani kan bible tlo chan tur hi exodus bung som pasari chang ria ta chang som porok in kar tho kha ani elai hmunai hian amalek tele israel mi te in dau thu kan hmuwa Israel fa te kha ai kupta boy takin pathianin mosia magin roi chuaka tui puisen te ron kanin sur thaler te elim mun le sin thaler te ron paltlang zelin refidim hun an lo thleng ta a lungpuya ta tuite inin pathian kutchakin a choi zela a uap tlat ani refidim huna chuan amerik khawin an ron beya mosia chuan joshua hena mi then khat thangla amlek kho be turin kalro naktu ka chon tlang chi pa pathian tiang kengin kalo dingang ti in atira Israel fa te chanchin a hian amlek kho hi an lo lang ve fo maya toy te in han soi zui lokira exodus sunna tanga lal sola le davida thleng po hian an langa namwak vel juda chimlam atanga ai kupta le sinai tang bul thut thlenga wak vel thin nam an nia Israel fa te refidim roma an lu tur kha amlek kho hian lodan kha an lo tum ta a anhuwa te po palestina ram chimlama om amlek kho chun Israel ho te kade satanga local tur an dang le a tin dorel tu te hun lai pon mo phawin Israel te an run tur te po an puya anhuwa midian ho te po an phui le a anhuwa lal solan aruna aswat ta chiam khani a chuti rol chon davida hun lai te pon an loron lang thawani refidim huna Israel te amalek kho hian an ron be khani a mosia thu angin joshua hawin an be le ta mosia chu arona le hura nen tlang chi pa an chawa aban alo phar ve a heta hian joshua le a ho te chuan an ti turti in ral be na huna an kala langsar tak te pon joshua jok kha chun sipai ho te kha arhuai nge in rin om chuti rol chuan mosia khatu tlanga arona nen hura nen pathum chi an chawa chuti ro chon abana phar chon Israel ho an chaka alak thak chon amalek kho an chak thunga mihring ve maita chu akutle ke te alo khama arona ten lungtum athut na tur la in an thut tira mosia ban chu lelama an chilkan sakta a nitlak ma chuan aban aphar theita a amlek kho chu joshua le Israel mi te chuan an hne ta ni ngai tu thuak chuan mosia abana phara an hne a alak thaka an chaklo mai kha amak viawani kan thupui kan soidu kan zirchu tumlai taka han lut taila mosia kha an roi tu le ho tu Israel namte ta na pathian ai o tu ania abana pharmaya chakpui tham alak thaka chaklo pha na khopa paro pui ania ma se khatiang taka paro pui kha ban akham ve tho ani ban pharreng kha ata na harsa atak sa chakani na tlim bik lo ma se kham hle poni se ami ten ne na an chan theinan aban phar kha angai tlat angai miu si ani atak sa chakna le theinai na tlim lo hiala athut na tur lunglak sakangaya athut na da sak angaya aban dom puya chilkan sak angaya chuti chuan a phar tanga ama chaknai na tin lo hnuwa po thian te pui na ring tal pon ami ten hne na an chan nan chuan aban a phar ni leng ta zak mai ni khamini atan kha chuan roi tu ni na kha thu soi ro pui tak soi emo ro pui taka a tui pui sen avuak cha lai ang emo tite ang ro pui taka lana sipai rual ho ma a ral thom nen ngun nam te ne na an sam thu phiar emo angkha nilavin tlang chi pa ama ale mi pahni dang te kara a thian te bulani leng maya ban phar kha a roi tu ni na ina a ken le ati tura chu ani rong bol na a hian chak zong ni lo kan ti angai hun te kan nin le kham ve ngoi von tlat angai hun te alo thing thina ro pui lo hle nia hriat na kan oma kan ko san tan midang te ta na kan changkai jok tlat chang te po om thina ni
mosia me pu aban alo kham to na khovela hian kan ti lam apiang hi anuam vek bi khau lo maya maro chu chu ta chon kan rin om angai fo thina ni nang ma in nuam iti na mun takle nuam iti zong ani lawani pon midang te tan atang kai tlat chuan asot tlat si chuan athat tlat si chuan chulai mun chulal pan ada na che ani mai theyasin tiang zong hian rilru kan siam ngayem kan pe ngayem atu chuan mo si ang hian midang te ne na kan ti awanga kan hlo tlin sang te po alo om hial zoka ki mani chak na nilo ma se thian te ne na an ti hawa ne na chakna polta na thatna kan rin na konga ta na thatna a om chang om thina ni anuam lawa po kan tantlan awang chau a hroi tu pahni pathumin langsar mi lawa kan lo ti ve ram ram awanga pol zong zong te midang te ta na mal somna ani zok chang te po om thina ni irong bol na konga khan i kham ve fo thinem iban a kham ve fo thinem mosia po kha ni e a kham ve alom a om lutuk ma se mosia khan kham eng ang ma se ami ten ne na an chan theina turani chuan arem chan dan angin a thei dan ang angin ne na an chan thlengin aban a pharasin chutiang tur chuan nang ngai thatu du tak rong bol tu du tak rilru siam ve ta che chu mai ni lovin ti zong te po hian toy te in han soila member te awang chawin i chak wang ni si lovin imi zia po nia i riat mi lo pathian faka iban phar te hial khangai ve ta se kan kausan member ten min phut mil sia ruai tu kan ia lom khonge kan phar ve reng te ang ti rilru te phut ngai don ta se in tin nge iti ang le rong bol na a hian kan chak zong chau hi achang chon pol thatna tur ani ngai lova kan phur na lam chau te hi kan kausan tan te kan ring tu nu na tan te athaber kher lova alang sar lo zo ka kan oma kan tangkai em chang te chang chuan ral motonga kan oma kan tangkai em chang te a om thin chu wangin i hun man me ka kum sang ni le som ni pathum kumbul kan tana kan kal chhozela thuilu tuk kan la kal lave kumina ini na ni rong bol na chan vo chil te kha i phur zong tak vek alo ni lawani poin mosia poin apolte an thatna turani chuan puitu dom pui ngai chung po ani leng zaka ban a phar pe ang khan pathian tan hian i om na hmuna khan lo phar ve ram ta che lalpan mal som sak mal som le theu ro se amen